Dito guys, nagluto. Ako ng pasikanton guys. Yan guys, oh. Kain ako guys. Nagtabin. Kaon, boy kaon. Guys, oh. So ngayon guys, mag-vlog tayo. Alak guys. Dami guys, nag-cut ko lang to guys. Na. Green pala yun guys, pasikanton. Chicken to. Pamahaw. Pagkatapos guys. Ano pala guys, chili man. Yung pasikanton namin guys. Buwa pang brief guys, oh. May kulintas. Mayon na sa ano. Tandaan niya guys, mayon na sa pag. Namiyan si guys, oh. Namiyan ko pa si Kanton guys. Kahit magsikat din, 1 million views. Dito lang yan sa Negros Oriental. Guys, shout out na. Ah, Occidental